na man di parlamentario e tempo ey Zulay van Poppel. Hunto cu parlamentarionan Kenneth Young y Sabe Slick a presenta un prome, bo bisa, concepto di e ley na parlamento, pero lamentablemente no por a caba cu esey ora cu nan a sali for di parlamento. Despues a sigui 8 aña cu no a toca e dossier di ombudsman y ora cu nos a drenta parlamento bek na aña 2009, mi mes a retoma e file akinan y na 2010 nos a entrega un otro concepto di ley basa riba esun di ex-coleganan di miembro di parlamento di MEP. Nos, e ora fraccion di MEP, na 2010 a entrega esaki di nobo. Nos a lucha, pero tampoco por a keda cla. Tabatin varios momento cu nos tabatin mester di sosten di gobierno, pero no tabata logra, pasobra gobierno di tempo ey no tabata mira e necesidad pa ombudsman. Despues e ora cu nos e parlamento a cambia y e constelacion di gobierno a cambia tambe, nos a drenta gobierno, nos a pone como un prioridad cu Aruba mester haya su ombudsman tambe, su defensor di pueblo. Y mi kier gradici parlamentario Edgar Vrolijk cu a kere den esaki hunto cu henter ekipo di fraccion di MEP y a trek e proyecto akinan. Nan a presenta e concepto di ley, cu awor a aproba. Despues nos kier ancra esaki den constitucion. Lamentablemente, pa haci un cambio den constitucion, bo mester di dos tercera parti di parlamento. Lamentablemente, oposicion no a duna su cooperacion na esey. Mi ta kere den futuro, ora cu tin un oposicion mas madura, talbes por ancra esaki, un purba ancra esaki un biaha mas den constitucion, pero esey no a kita e fraccion di MEP y a sigui traha y a presenta un di dos ley pa asina por introduci ombudsman na Aruba. Y den e ley aki ta stipula cu e escogencia, e werving en selectie, kiermen ken ta e esnan cu ta bay ta encarga cu entrevista e candidatonan y yega na un proposicion, ta den man di Corte di Husticia, di Contraloria General y di Raad van Advies. Pues un comision totalmente independiente cu mester duna tres nomber na parlamento, sin secuencia, sin preferencia, pero simplemente tres nomber. Esey a tuma lugar y parlamento recientemente, cu mayoria, a dicidi, pues, señora Jurima Bryson ta bira e prome ombudsman di Aruba. Tin hende ta bisa e ta hende muher y por ta ombudsvrouw, esey ta algo cu por, na momento cu nos ta papiando di ombudsman, y nos ta warda e ora cu probablemente den october e finalisacion aki y su juramentacion lo tuma lugar y Aruba lo tin tambe ora su ombudsman oficialmente. Ombudsman ta defensor di pueblo. Na ombudsman bo por yega bati na su porta ora cu bo tin cualkier keho di un forma cu bo a wordo trata y cu no tin otro caminda pa bo cana. Pues si tin un caminda pa bo cana bay corte, bo tin cu cana e caminda ey. Si tin un caminda di keho pa cana, bo tin cu cana e caminda ey. Pero tin hopi area cu no tin suficiente caminda di cana, anto ora bo por bati na porta di ombudsman. Ombudsman ta haci un investigacion y e ta duna un conseho na gobierno con pa actua, si mester corigi e actuacion si of no. Cu e introduccion aki di defensor di pueblo, nos ta cumpli cu un di e metanan grandi, hopi importante di nos gobernacion, esta pa trece mas posibilidad pa ciudadanonan por yega cu nan preocupacionnan, cu nan anshanan, ora cu nan ta sinti cu nan no ta wordo bon trata. Y asina crea tambe e confiansa di e ciudadano den loke ta e constelacion total di gobernacion.